Hey, wie sent vondoag wada trigj met de 10 Wieed von daut Evangelium. Ekj hab vetalt von aule Sorten Wieed von daut Evangelium un ekj well proowen to erkjlären, daut Evangelium es soo leicht to vestonen un daut wie haben daut en dise Welt, de Relijionen, de Kjoakjen em Derchschnitt haben daut Evangelium soo schwoa jemoakt fa de Menschen. Un daut es noch von gaunz ieeschten Dach soo daut jewast. Von Aunfank, Jesus mau wia hia, wia de Farisäa, dee haben daut schwoa jemoakt fa de Menschen, dee deeden Jesazen oppläajen. Un daut wia soo, dee wieren unja daut Jesaz, oba dee deeden noch mea, dee äare ieejne Jesazen oppläajen. Un muaken daut emma schwanda fa de Menschen, daut dee kunnen no Gott komen. Dee muaken daut schwoa, dee wieren em Stich. Daut es waut Jesus von rät, daut de Mana, de Menschen, dee wieren em Stich, daut dee kunnen no Gott komen. Doawäajen sajcht Jesus, daut wudd bäta sennen, aus soon Mensch wudd een Steen rom de Nakj jebungen un em Mäa nenjeschmäten, aus daut dee wudd em Stich sennen, daut dee Kjinja nich kunnen no Gott komen. Un daut es derch daut deeden, dee deeden derch daut Jesaz, dee muaken daut, en däa Kopp muaken dee daut soo schwoa, nich daut daut schwoa wia, oba dee muaken daut soo sennen, daut daut schwoa wia no Gott to komen, dee musten aule Sorten doonen, de rajchte Tieren kjeepen, de rajchte Jelt haben, ieescht musten dee een Deel Jelt haben, dan de rajchte Tieren kjeepen, de rajchte Dinja doonen, toom daut dee kunnen een Opfa brinjen, toom no Gott komen. Soo wia et em Oolen Tastament. Dan kjeem Jesus en de Tiet nenn, un daut Bilt, doa kjeem Jesus mank, un dan sajcht hee to de Menschen: Jie kjennen aula no mie komen, bloos derch mie. Jie brucken nich dise aundre Dinja doonen, wäajen ekj sie daut Enj von daut Jesaz. Nich daut daut Jesaz oajch wia ooda domm wia, oba hee sajcht, daut Enj von daut Jesaz, daut haft een Enj, wua ekj woa stoawen, doa haft daut Jesaz een Enj, un doa moakt daut aul opp, daut jie kjennen jlikj no Gott komen, onen derch aule von dee Dinja to musten doonen. Soo, vondoag well ekj wada wieda räden von dise Wieed. Soo, wie haben von Leew jerät, wie haben von Vejäwunk jerät, wie haben von jerat jerät, wie haben von eent met Gott jerät, wie haben von aunjenomen jerät, un wie haben von heilich un von Jerajchtichkjeit un vondoag, daut woat met aunfangen hia, oba vondoag well ekj von Doot vetalen. Vondoag well ekj von dän Doot. Daut es waut jeworden, waut de Menschen nich weeten. De Christen weeten nich von disen Doot. Okay? Dee weeten noch nich, daut doa es ieescht wäa jestorwen. Dis Mensch es doot jemoakt un de Menschen weeten et. De Christen en de gaunze Welt, dee weeten daut nich, daut dee es doot jemoakt. Un nu woa ekj utfinjen, von waut fa een Mensch ekj räd, waut doa doot es. Okay? Soo, ekj well aunfangen met een Varsch von Kolossa 3, Varsch 3, daut sajcht: Jie sent jestorwen un en jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Okay? Paulus sien Dinkj, waut hee met siene Breew, waut hee jeschräwen haft, dee vetalt emma wada von, krakjt soo aus Jesus storf, aule Christen, dee jleewen daut, daut Jesus storf aum Kjriez. Hee kjeem, de Wienachtstiet, doa wie denkjen, daut hee kjeem soo aus een Baby, un dan en Oostren denkj wie aun, hee wia jestorwen fa ons, un dan wia de Auferstehung. Okay, dree Doag lota, dan stunt hee opp un es wada läwendich. Okay, wie jleewen aun daut un hoolen aun un räden emma von un prädjen von daut Dach un Nacht. Oba waut sajcht Paulus hia? Hee sajcht: Jie sent jestorwen. Un en jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Waut meent hee doamet? Waut sajcht hee? Wie sent jestorwen? Well, waut meent hee doamet? Dan sajcht hee noch en Galata 2, Varsch 20, sajcht hee: Ekj sie met Christus metjekjriezicht, daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Daut Läwen, daut ekj hia em Fleesch läw, läw ekj em Gloowen aun Gott sienen Sän, daut mie goot wia un sikj selfst fa mie hanjeft. Ekj hab een bät Trubbel daut Dietsche to läsen, oba weetst waut? Dee rät von du un ekj. Dee rät von sikj selfst. Dee sajcht, de Natua, waut du ieescht haudst, ea du Jesus kjanen lieetst, de Mensch, waut du ieescht wia, de doodja Mensch, de Mensch, waut de emma daut Orrajchte well, de Menschen. Un daut es een Dinkj, waut de Christen emma, ooda de Menschen, nich bloos Christen, oba Menschen opp de Welt, een grooten Trubbel met haben, dee weeten daut nich, daut dee aul doot sent. Weetst du, daut du, de oola Mensch, es jestorwen? Dus hia, daut sajen een Deel, wie motten jieda Dach daut Kjriez nopnämen, wie motten ons to Sied schuwen, daut wie kjennen no Jesus. Dan mott wie, wäajen aules waut wie wellen, daut es daut Domme, nich? Wäajen wie, wan wie soo wudden selfst ut ons utläwen, dan wudden wie aul daut Dommste doonen. Soo, doawäajen mott wie ons to Sied schuwen, Dach un ons, mott ons selfst doldrekjen, mott ons Fleesch doldrekjen, wäajen wie haben eene beese Natua, wie haben eene domme Natua, wie haben eene Natua, waut bloos well sindjen. Wie haben eene sindje Natua. De Menschen jleewen noch emma, wie haben eene sindje Natua, doawäajen mott wie ons raufschuwen, Dach un Nacht daut Kjriez nopnämen, Un dan Jesus nofoljen mott sea schaufen, wiels daut schwoa, wiels wie wellen daut nich doonen, soo daut, waut wie nich wellen, daut mott wie doonen, wiels waut wie wellen, daut es daut Domme. Weetst du daut, daut es waut nich de Bibel rät. De Bibel lieet nich von daut wie motten ons selfst doldrekjen, daut wie eene beese Natua haben. Waut sajcht dee? Dee sajcht: "Ekj sie met Christus metjekjriezicht." Aus Jesus jekjriezicht wort, hee wia doa uk. Jesus storf fa die, dee storf en diene Städ. Dee deed nich bloos fa die stoawen, fa die, daut du kaust hia soo bliewen un daut du kaust läwendich bliewen, un dee jinkj aum Kjriez un storf fa die. No, dee neem diene Natua, jinkj no daut Kjriez, neem sikj aule Sind opp, aule beese Natua, aule Beese opp de Welt, aule sindje Natua, waut opp de Welt wia, aule. De gaunze Welt, daut sajcht, de gaunze Welt neem dee sikj opp, sikj selfst, un dan storf aum Kjriez. Hee wia de eensje, waut kjeene Schult haud, haud nich eene beese Natua, wiels dee wia nich von Mensch jebuaren, dee wia nich von een Maun, dee wia von dän Jeist derch Maria jebuaren, derch eene Fru, oba dee kjeem derch dän Jeist. Soo, dee haud nich de Natua von Mensch, dee haud de Natua von Gott, dee haud de Natua von dän Heiljen Jeist. Soo, dee wort jedeept von dän Heiljen Jeist, soo, dee haud de Natua bloos Goodet to doonen. Hee wia de gaunz reina Mensch opp de Welt. Hee wia gaunz Mensch, oba hee wia nie Mensch. Hee wia de ieeschta opp de Welt. Hee wia daut ieeschte Bilt, woo wie kunnen sennen. Nich daut bloos hee kunn soo nie läwen un nie Mensch läwen. Un dan wie musten proowen, daut noch notofoljen met onse sindje Natua. Daut es nich mäajlich. Du kaust nich seelich läwen, soo aus Jesus deed, met diene sindje Natua. Doawäajen säd hee: "Ekj woa de Sind opp mie nämen, ekj woa de beese", wiels daut es nich, wie hauden nich een Trubbel met sindjen, wie hauden Trubbel met Sind. Sind meent de beese Natua, de sindje Natua en dän Mensch bennen. Wie wieren doot. Von Aunfank aun, derch Adam un Eva, storwen wie, wiels see hauden jesindicht, soo wie wieren doa niejebuaren, en dän Doot niejebuaren. Soo, wie hauden eene sindje Natua, oba dan kjeem Jesus un säd: "Ekj woa stoawen, daut dise Menschen mol kjennen frie sennen von dise sindje Natua." Wiels dee wieren soo aus em Jefenkjnis. Dee läwden en dise Natua un dee kunnen bloos nich halpen. Doawäajen, dee hauden nich, doawäajen, daut Jesaz, waut doa kjeem em Oolen Tastament, wia nich om dän sindje Natua proowen bäta to hoolen, toom proowen, daut hee een bätra Mensch wort, daut de sindje Natua wudd aundasch woaren. Weetst waut? Een Hunt, dee woat sikj aus een Hunt oppstalen. Hunj, dee stalen sikj aus Hunj opp. Dee lekjen sikj opp Städen, wua daut sitt schlajcht. Oba wie sajen: "Oh, daut es bloos een Hunt. De Hunt woat sikj nich aundasch oppstalen. Dee woat emma soo, dee woat soo emma sennen, wiels daut es een Hunt." Een Hunt kaust du nich Jesazen oppläajen, daut dee sikj saul aus gaunz aus een Mensch oppstalen. Un men, daut dee nich woat soone Dinja doonen, waut Menschen doonen. Un Menschen, un soo, daut es trurich, daut Menschen, dee stalen sikj emma dolla opp aus Hunj. Oba een Hunt es een Hunt, wiels daut es de Natua von een Hunt. Een Mietz es een Mietz, wiels daut es de Natua von een Mietz. Daut es een Mietz. Dee haft nich waut aundret en sikj. Soo, een Mensch, wie wieren sindje Natua, wie hauden eene sindje Natua, waut sull stoawen, waut sull dootjemoakt, waut sull wajchjenomen, sull to Sied jeschowen, daut wie kunnen nie woaren. Okay? Daut es daut näakjste, waut wie woaren räden, es wie woaren nie, wie sent niee Menschen. Oba vondoag well ekj räden, well ekj daut mol kloa moaken, daut wie sent jestorwen. Soo aus Jesus aum Kjriez storf, wie storwen uk aum Kjriez. De Sindnatua es to Sied. Dan sajcht hee en 2. Timotäus 2 Varsch 11, daut sajcht, daut es de Woarheit. Soo aus jesajcht woat. Soo aus jewast, dit es ne Woarheit. Daut sajcht et soo kloa. Soo aus et noch emma jewast, dit es ne Woarheit, waut ekj well sajen. Et es, wan wie met am stoawen, woa wie uk met am läwen. Soo, läft Jesus, dan läw wie uk. Wan storf Jesus aum Kjriez, storf ekj uk. Stunt Jesus opp aum dredden Dach, ekj sie uk oppjestonen, wan ekj vetru opp dän Jesus. Ekj hia de goode Norecht un ekj neem dit aun un ekj sie oppjestonen, soo aus Jesus sie oppjestonen. En Gott siene Uagen, en Gott siene Jedanken, en dän siene Uagen, dän Dach waut Jesus storf, storfst du uk. Diene sindje Natua storf uk. Dän Dach waut Jesus oppstunt, stunst du uk opp. Soone goode Norecht es daut. Hee haft daut aula fa die jedonen. Dee storf aum Kjriez fa die, dee stunt dän dredden Dach opp fa die, daut du kaust läwen. Nich daut du nu kaust proowen soo oppstonen aus Jesus met diene sindje Natua. Du kaust die, Menschen kjennen sikj schmock auntrakjen, kjennen sikj, doawäajen sajcht Jesus, dee kjennen sikj schmock auntrakjen un kjennen sikj schmock oppstalen, oba bennen nich sent see noch voll doodje Menschenknoakes. Doawäajen sajcht Jesus to de Farisäa, et es junt lat schmock von buten, jie proowen junt schmock opptostalen, oba von bennen sent jie soo aus doodje Knoakes, Dee sent von bennen gaunz voll Us. Dee sajcht, jie han june Kuffels von buten rein jewoschen, oba von bennen es daut gaunz voll Blott un Schiet. Soo daut es daut, Selfstjerajchtichkjeit. Daut kjrichst von die, kaust die krakjt nomen, waut fa eene sindische Kjleeda du auntrakjen deist, oba du diene Bekjsen jeschäten hast, daut stinkjt doawäajen. Daut es doawäajen noch domm. Un soo, Jesus kjeem toom onse Natua opp sikj selfst nämen un jinkj aum Kjriez un storf aum Kjriez. Hee jinkj de schlajchte Dinja derch, daut wie nich bruckten, de schlajchte. Wie bruckten ons nich kjriezijen. Wäajen en Matäus 16, Varsch 24 vetalt daut von, wua Jesus säd: "Wan jie wellen mie nofoljen, nämt jun Kjriez opp un folcht mie no." Daut sajcht Jesus, dan säd Jesus to siene Jinja: "Wan wäa met mie metkomen well, mott hee von sikj selfst vejäten un dan daut Kjriez opp sikj nämen un metkomen." Von waut rät hee? Rät hee noch, wie sellen vondoag dän Dach, jieda Dach daut Kjriez oppnämen? Nä, dee rät to de Jinja, krakjt. Dee sajcht, dan säd Jesus to siene Jinja. Sajcht hee, dee rät to die? Dee säd to siene Jinja: "Wan jie wellen daut kjrieen, waut ekj, wan jie wellen daut aunnämen, waut ekj woa junt jäwen, dan mott jie daut dol lajen, waut jie nu jleewen, daut es toom seelich moaken." Okay, ekj woa een Biespel. Wan du jleefst, daut du soo aus du die oppstalen deist un soo aus du die auntrakjen deist, kaust en dän Himmel komen. Un dan opp eemol kjemt de ieeschte han un sajcht: "Du brukst nich dise Dinja doonen, toom en dän Himmel komen. Du motst dee Dinja auflajen, toom daut du woascht daut aunnämen, daut du daut nich brukst to vedeenen." Wan ekj nu no die kom un jäw die een Chocolates, soon Maricero Chocolates, veleicht kjanst du dee. Un ekj die kjeem un jäw die een Chocolates un säd ekj to die: "Du brukst mie daut nich betolen." Weetst waut, du motst die daut dol lajen, du motst die daut to Sied stoppen, toom proowen daut to betolen. Un ekj saj, diene Schult es betolt, du motst die selfst to Sied schuwen un sajen: "Ekj woa daut nich proowen to betolen, wiels de Schult es betolt." Wan du die selfst noch proowst betolen, daut es onneedich, daut es Vedaumtheit. Right? Soo, doawäajen sajcht Jesus, wan jie wellen met mie metkomen, wua ekj woa hankomen, wan jie wellen bat doa komen, wua ekj woa sennen, un hee rät von daut niee Läwen, waut hee woat kjrieen, derch stoawen. Hee sajcht, wan jie wellen mie foljen, dan woa jie uk jekjriezicht woaren. Un dee vetalt to dee en dee Tiet. Oba weetst waut doa passieet? Soo schwind aus dee Jesus faustneem en dän Goaden, dee randen aula to Sied, dee vestuaken, dee kjleewden aula ut. Nich een von dee schoof sikj daut selfst to Sied un jinkj met Jesus met un neem sikj daut Kjriez opp. Nich een von dee storf met Jesus toop. Un Jesus wist daut, oba hee säd, wan jie wellen met mie metkomen, wua ekj woa hangonen, wua ekj woa stoawen, wua ekj woa stoawen, dan woa jie motten daut Kjriez oppnämen. Dee rät nich von vondoag, daut wie motten jieda Dach daut Kjriez oppnämen un ons proowen selfst doot to moaken. Woo lang, woo väl mott de Mensch doot moaken, daut hee doot es? Von de Bibel sajcht, soo aus Jesus aum Kjriez storf, soo storfst du. Soo, du best aul doot. Du brukst nich noch selfst emol proowen doot to moaken. Oba dan froagst du mie, oba wuarom doo ekj noch eene sindje Natua? Wuarom doo ekj noch emol sindjen? Wuarom jeit mie noch emol wada to sindjen? Weetst du wuasoo? Ieeschte Dinkj, du weetst et nich, daut du doot best. Du deist die noch soo, soo aus du doot. Du deist die noch soo oppstalen, soo aus de aundre Natua. Ieescht haudst du eene doodje Natua un deetst de Sinden un hast die bekjieet. Oba weetst waut? Du motst daut niee Läwen aunnämen. Motst du daut niee Läwen auntrakjen. Du motst die nu soo oppstalen, soo aus daut niee Läwen, nich soo aus daut oole Läwen, nich soo aus daut doodje Läwen. Dee Menschen, okay, ekj well mol eene Jeschicht vetalen von, aus de Israeliten ut Ägipten wieren rutjerat. Aus Moses an doa rutbrocht, weetst waut? Aus dee aul lang Joaren en de Wüstnis wieren, jinjen sikj doa rom, stalden sikj aschlich opp, wäajen, weetst waut, dee stalden sikj noch mau krakjt soo opp, aus dee Sklowen wieren. Wieren dee Sklowen? Nä, dee wieren frie, dee kunnen gonen, dee wieren opp Wajch no daut Launt von Malkj un Honnich, een goodet Launt, wua aul de Hiesa wieren jebut fa an, aul daut Launt wia voll Frucht un aules wia reed fa an. Dee bruckten doa bloos nengonen. Gott säd: "Ekj woa de Menschen doa rutdriewen un jie kjennen nengonen un daut nämen, waut doa es, de goode Dinja." Un weetst waut, dee stalden sikj noch soo opp, soo aus Sklowen, doawäajen kunnen dee nich bat doa komen. De Jesus haft de Sind betolt, haft de Sindnatua doot jemoakt aum Kjriez, oba de Menschen, dee stalden sikj noch emma soo opp, soo aus dee doot sent. Jesus haft die frie jemoakt von de Sind, wua du bennen läfst. aul väl ea du opp de Welt wieescht. Daut haft aul 2000 Joa haft hee die aul frie jemoakt von daut. Oba weetst waut? Du weetst et noch nich, daut et aul betolt es fa die. Un du weetst et nich, daut du aul frie best von die. Du jeist die rom met Kjäden rom de Oarms, waut doa nich mea aunjebungen sent. Kjäden, waut du jleefst, dee sent, oba dee sent kjeene. Weetst waut, daut es waut Soton deit. Soton deit, dee dreit die daut ver de Uaren, dee wäscht die daut ver de, na, woo emma dee daut, schmäat die daut ver de Uaren un sajcht, du best nich frie. Du best noch faust en daut. Un weetst waut, daut aundre Wajch, wuarom de Menschen noch emma en Sind läwen? Wäajen dee proowen met daut Jesaz frie to woaren. Jesus haft daut met Jnod un met Leew die frie jemoakt. De Menschen gonen rom un sajen, nä, du motst met Jesaz un met Dinja doonen, woo du die auntrakjst un waut du foaren deist un soo un soo wieda. Un waut, du motst no de Kjoakj foaren, du motst emma bäden, du motst de Bibel läsen, du motst daut Jesankbuak utwendich lieren, du motst daut Katechismus utwendich lieren. Un aul soone Dinja motst du doonen, toom daut du woascht frie woaren, ooda daut du woascht en dän Himmel komen. Jesus haft daut aul aula jedonen. Weetst waut? Dee well han, daut saul ne Frucht. Daut sent Dinja, waut doa woaren veselfst, daut woa wie daut näakjste Wuat von, daut näakjste Mol von vetalen doa. Oba nu well ekj daut mol kloa moaken. Wie sent doot, von de Sind sent wie doot. Wie sent gaunz frie. Weetst waut? Doa sent Menschen, Paulus sajcht en 2. Korinta 4, Varsch 5, sajcht hee von daut, ekj prädj nich von mie selfst, ekj prädj nich von Mensch, ekj prädj von Jesus auleen. Weetst waut, doa sent Menschen, von dee Menschen, dee prädjen von Jesaz, daut du saust bäta oppstonen, du saust die bäta auntrakjen, dee sajen, du saust dit doonen, du saust dit doonen, aundasch best nich heilich, ooda best nich een Christ un soo wieda, du saust nich doa han foaren, wan du doa han foascht, dan best nich een Christ un soo wieda. Weetst waut, doa sent aul Dinja, wua du eena saul nich han foaren, daut sent uk schulje Dinja. Oba weetst waut, wan dee sajen, du motst dit un dit doonen, ea du een gooda Mensch best, motst dit un dit doonen, ea du een Christ best, ooda daut du seelich best, ooda du een heilja Mensch best, weetst waut, dee prädjen von sikj selfst, dee prädjen nich von Jesus. Daut es ne Prädjerie von Selfstjerajchtichkjeit, von sikj selfst. Eenje, dee vetalen aules bloos von Sind, aule Sind, waut doa bie Welt sent, un de aundre, dee räden von de Selfstjerajchtichkjeit. Paulus sajcht, ekj prädj von Jesus. Paulus wia een schlajchta Mensch, ea hee Jesus kjand. Hee, dee muak Mensch Christen doot. Dee rand hinjaraun un socht no de Christen, hold dee ut de Hiesa rut un brocht an en Jefenkjnis nenn un muak an doot. Hee wia een schlajchta Maun. Un weetst waut? Paulus räd nie nich selfst von. Weetst waut? Aus dee sikj bekjieet haud, mucht dän sien Läwen von ea, haud hee mucht von vejäten. Dee wist daut, von waut hee jerat wia, oba weetst waut, dee läwd nich mea en daut benn. Dee wia frie, hee wia een niea Mensch. Hee docht, wan dee wia, dee wist daut, hee wia doot. Dee Mensch, waut doa soo wia, dee es doot, dän kjan ekj nich mea. Weetst waut, kjanst du die noch emol von ieescht? Wan wie daut wudden soo aunnämen, daut wie sent jestorwen aum Kjriez, soo aus Jesus jestorwen wia aum Kjriez, soo aus daut Jesus ons sindje Natua haud ons doot jemoakt, dan wudden wie ons nich mea kjanen. De Sind, waut wie met Trubbel met han, de Dinja, waut ons jebungen han, wie wudden dee nich mea met Trubbel han, wäajen wie kjanen daut nich mea. Ons äkjelt daut, wäajen daut es nich onse Natua, du best een niea Mensch. Reema 6 sajcht et, wie weeten, daut ons oola Mensch met am toop jekjriezicht es, soo daut met onsen sindjen Kjarpa een Enj haft. Un wie de Sind nich mea deenen. Onse sindje Kjarpa, daut haft een Enj jehaut. Aum Kjriez. Wie brucken dän sindjen Kjarpa nich proowen doot to moaken. Onse Kjarpa, ons menschelja Kjarpa, daut es een Domet. Wan du bloos derch daut läwen deist, dan hast kjeen Grunt. Oba weetst waut, wie läwen en dän Jeist, dän nieen Mensch. Weetst waut, de oole sindje Natua es doot. Un de Lost von dän Fleesch es uk jestorwen aum Kjriez. Jesus haft nich bloos ons een Wajch jewäsen, woo wie motten schaufen un schwoare Dinja derchgonen, toom bäta woaren un uk toom em Himmel komen. Hee deed daut fa ons un muak dän Wajch groot op fa ons. Aus dee storf aum Kjriez un dee säd, daut es foadich, un hunk sien Kopp un jeef sikj sien Jeist opp un säd, daut es foadich. Weetst waut? De Gardien en dän Tempel, dee reet von bowen bat unjen op. Weetst waut daut meent? Hinja de Gardien, hinja de Curtain, hinja de Gardien, doa wia de Arche. Ooda de Ark of the Covenant, wua de 10 Jeboten un aul daut. Un doa musten de Priesta nengonen un dee säden, doa wia Gott benn. Weetst waut? Daut reet wiet op, bloos toom bewiesen, daut Gott wia nu op. De Sind wia ter Sied. De sindje Natua es doot. Nu kjenn wie jlikj no Gott komen un kjennen Jemeenschoft haben met am. Nich derch onse Woakjen, daut bloos aunnämen soo aus een Jeschenkj. Un daut wia aul reed, ea du doa opp jleefst. En Galata 5, Varsch 1: Dan blieft nu en de Frieheit, wuatoo Christus ons jeholpen haft, un lot junt nich wada en Sklowenjoch oppläajen. Daut sajcht, wie sent frie. Bliew du en daut Frieheit. Dee haft die frie jemoakt, bliew doa. Wäajen Menschen woaren rom die komen sajen, du motst dit un dit noch doonen. Du best werkjlich nich frie. Du motst dit noch un dit doonen. Waut es daut? Paulus rät von dee, dee sikj beschnieden. Dee deeden de Mana beschnieden, de tweschen de Been, dee deeden de beschnieden, toom daut, daut wia daut Oole Tastament wajch, toom daut, daut es waut dee musten doonen. Dan wieren de Christen, dee säden, nu sent wie nich mea en daut Oole Jesaz, nu sent wie en daut Niee Jesaz, daut wie derch Jnod, kjenn wie no Gott komen. Dan kjeemen de Menschen un säden, nu mott jie noch junt beschnieden, ea jie werkjliche Christen wieren. Sent doa Menschen, waut en de Jugend komen un sajen, du best gaunz frie, best gaunz vejäft, best gaunz, du weetst daut, daut du best doot, diene sindje Natua es to Sied, es doot, es wajchjeschmäten, es begroft, es fuat, best oppjestonen aus een niea Mensch, un dan komen Menschen un sajen, no, du best dit un dit noch, du motst noch dit un dit auntrakjen. Soo aus du soo daut oppstalen, es daut nich gaunz rajcht. Du kaust die nich soo frie soo oppstalen, du kaust nich soo sennen, aus du werkjlich west. Daut es waut Paul hia nu entwoarnt es. Lot junt nich de Sklowenjoch oppläajen. Lot Menschen junt nich sajen, daut du nich frie best, daut du nich een niea Mensch, ooda daut du nich doot best. Un dee sajen, du motst die noch doot moaken, motst daut noch schwoa haben, wie kjennen daut nich, daut es nich soo leicht. Kolossa 2, Varsch 11 sajcht, un en am sent jie uk beschnäden, doch nich von Menschenhaunt, oba derch Christus siene Beschniedunk, aus jie june fleeschliche Natua aufläden. Dee rät uk von, krakjt von de Beschniedunk, waut ekj hia stell, un dan sajcht hee, soo aus dee em Oole Tastament sikj schnieden deeden, daut Bät Fleesch, nu een deeden aufschnieden. Soo sajcht daut nu uk en daut Niee Jesaz, aus Jesus kjeem, daut wia een Bilt von waut Jesus werkjlich wudd doonen. Jesus kjeem junt de sindje Natua von junt loosschnieden. Jie sent uteneen von daut, daut es nich aunjebläwen. De doodja Mensch es doot. Dee es fuat, dee es begroft, dee schlapt nich mea heeraun. Lot dän doodjen Mensch mol begrowen, lot dän mol loos. De usja Mensch, dee es doot, daut stinkjt bloos, lot dän mol begrowen. Doo dän mol to Sied lajen, lot dän mol loos un go mol frie. Lot de Kjäden mol looskjäwlen, dee sent doa aunjebungen. Daut dollste es, daut wie daut hia soo mol to kjrieen un en Hoat mol aunnämen, daut wie frie sent, daut de Mensch es doot, de sindje Natua es fuat. Dee es nich mea. En 1. Petrus 2, Varsch 24 sajcht, Jesus selfst neem onse Sinden opp sienen eejnen Kjarpa met opp dän Kjriez nopp, daut wie fa de Sind doot sent un fa de Jerajchtichkjeit läwen kjennen. Derch de Jerajchtichkjeit von Jesus kjenn wie läwen. Dee haft onsen eejnen Kjarpa, de sindje Natua, waut wie hauden, haft hee sikj selfst metjenomen aum Kjriez un es doa jestorwen. Un aule Christen, von ieescht noch aun waut Jesus doa jedonen haft, de Menschen, dee haben noch emma dolla proowt, dän doodje Natua proowen trigj to kjrieen un trigj opptowaken met Jesazen. Wan de Bibel sajcht, daut Jesaz, de Jesazen, waut du die oppnämen deist, daut jeft de Sind en dien Läwen de Krauft. Wan du west frie sennen von diene Sind, wan du west de Krauft wajchnämen von de Sind, wua de Menschen soo voll Sklowen, soo jebungen sent, dan hia mol opp met daut Jesaz. Näm de Jnod un de Leew von Gott aun. Weet daut, jleew daut mol, daut diene Sindnatua es doot. Wie motten daut weeten, wie motten daut aunnämen un ons uk aul soo oppstalen, aunfangen soo oppstalen, daut de Sindnatua es doot. Wan du wada de Sind väakjemst un sajchst, ekj kaun daut nich. Dit es nich ekj, daut schmakjt domm. Doa sent, wan ekj wudd die Äten väabrinjen, waut du nich jlikjen deist. Okay, weetst waut? Bie mie Peanuts Butter. Peanuts Butter, bie mie stinkjt un daut schmakjt sea domm. Ieescht emol jlikj ekj daut sea, oba nu, latste poa Joa haft mie daut jestunken un daut schmakjt domm. Wan du wurscht no mie komen met Peanuts Butter, mie wudd nich mol schwoa sennen, nä to sajen. Soo deit et met Sind. Wan du daut weetst, daut diene sindje Natua es doot, un de Sind ver die kjemt, ooda dien Jedanken Schwienschit väakjemt, un soone Dinja en dien Läwen, Menschen, Frind, waut proowen to fodren, un sajchst, daut stinkjt, daut schmakjt domm, daut es nich mol miene Natua, ekj jlikj daut nich mol mea. Du brukst nich mol schaufen to nä sajen. Daut es bloos, daut deit von selfst, like, de Dinja, dee faulen auf. Un daut passieet bloos, wan du daut aunnemst, daut de Sindnatua es doot, un die soo oppstalen deist, daut du een niea Mensch best. Soo, wie sent begroft aum Kjriez, aus Jesus storf, onse Natua wia doa met am toop. Aul de Sind opp de Welt neem hee sikj aun, daut derch sienen Doot wia wie jestorwen un derch dän siene Auferstehung sent wie oppjestonen un läwen nu en dän siene Jerajchtichkjeit, nich en onse goode Woakjen, waut wie proowen. Soo, ekj hop, daut moakt Senn. Un läw soo aus wan diene Sindnatua es doot un läw en siene Jerajchtichkjeit, wäajen hee haft daut aul aula betolt. Soo, lot daut scheen gonen un dan seenen wie ons näakjstet Mol.